Чӑвашкино студи ӳкернӗ «Ял» фильм 95 ҫул тултарчӗ. Паянхи куна ҫак кинолентӑн пӗр пайӗ кӑна упранса юлнӑ. Шупашкар районӗнчи Арккассинче вара историллӗ картинӑра сӑнланнӑ ҫурт ларать. Авалхи пӳрт хӑй те кӑҫал 135 ҫул тултарчӗ. Ҫак икӗ хутлӑ кирпӗч ҫурт чӑваш кино историйӗн тӗлӗнмелле пуянлӑхӗ. Акӑ эпир ӑна 95 ҫул каялла Иоаким Максимов-Кошкинский ӳкернӗ «Ял» фильмра куратпӑр. Ун чухне ку пӳрт 40 ҫулта пулнӑ. Улӑм тӑрӑллӑ йывӑҫ ҫуртсен ҫумӗнче вӑл кермен пек курӑнса ларнӑ. Ӑна ҫак ялтах ҫуралса ӳснӗ Егор Николаев хресчен тунӑ пулнӑ. Чӑвашсен кун-ҫулне сӑнласа фильмсем ӳкерме шут тытнӑ режиссер вара чаплӑ ҫурта пӗрре курсах куҫ хывнӑ. Унтанпа 95 ҫул, ҫавӑн пекех кермен хуҫи ҫуралнӑранпа 185 ҫул ҫитнине халалласа кунта уяв иртрӗ. Ытарайми эсир пурте паян, парсамӑр ирӗк юрӑ пуҫлама. Хисеплесе сире чунтан вартан, ҫӗре ҫити таятпӑр пуҫӑма. Хӑнасене Урай Макаҫри культура ҫурчӗ ҫумӗнче йӗркеленнӗ Сӑрнар ушкӑн тӑванлӑх юррисемпе кӗтсе илчӗ. Пухӑннисем ҫак ҫурт шӑпи пирки калаҫрӗҫ. Совет саманинче кунта пуҫламӑш шкул ӗҫленӗ. Унтан ҫуртра медпункт уҫнӑ. Халӗ унпа ҫуммӑн ҫӗнӗ сиплев ҫурчӗ хута янӑ. Ҫавах та историллӗ пӳрт Сывлӑх сыхлав министерствин харпӑрлӑхӗнчех шутланать. Тата вӑл регион шайӗнчи культура палӑкӗ. Ҫавна пула ятарлӑ ирӗк илмесӗр кунта пӑта та ҫапма юрамасть. Ҫав вӑхӑтрах халӑх историллӗ ҫурта юхӑнтарса ярас марччӗ тесе пӑшӑрханать. Ял историне эпир хамӑр ялти ветерансем аталантарса пырасшӑн. Хӑшӗсем ҫар ҫыннисем, хӑшӗсем правоохранительнӑй органсенче ӗҫленӗ, хӑшӗсем вӗренӳ ӗҫӗнче, хӑшӗсем культура ӗҫӗнче. Вӗсем ҫавӑн пирки питӗ халь паянхи кун хумханаҫҫӗ. Вара эпир ветерансем пӗрле ҫакӑнта пуҫтарӑнса некоммерческое объединение тӑвасшӑн. Пурте харӑс тӑрса укҫа-тенкӗ енчен те пулӑшатпӑр терӗҫ, истори енчен те, документсем енчен те пӗрле ӗҫлетпӗр тесе ҫемек вара алла-аллӑн тытӑнса малалла та пирӗн ӗҫлесе пырасчӗ. Авалхи кермене халӗ ҫывӑхра вырнаҫнӑ Ҫӗнӗ Шупашкарти музей комплексне парсан лайӑхрах пулнине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Чӑваш кино историйӗпе ҫыхӑнтарса Арккасси витӗр туристсен сукмакне хывсан та аван пулмалла. Сӑмах май, ку тӑрӑхра ӳкернӗ ултӑ пайлӑ ял фильмӑн ҫак 10 минутлӑ сыпӑкӗ ҫеҫ сыхланса юлнӑ. Пӗтӗмпе вара Максимов-Кошкинский ултӑ тулли метрлӑ тата 3 документлӑ фильм ӳкернӗ. Вӗсене тӗнчипех кӑтартнӑ пулнӑ, ҫав шутрах Голливудра та. Вӑл фильмсем урлӑ тӗнче чӑвашлӑхпа, пирӗн халӑхӑн тӗлӗнмелле илемлӗ ҫи-пуҫӗпе тата йӑли-йӗркипе паллашнӑ. Ҫак пурлӑха пирӗн яланлӑхах упраса хӑварма тӑрӑшмалла. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳл тӳпе пӗрре, сар хӗвел те пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурнар. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Олег Цыпленков.